Lamsugo kok khorang nai tongnai joto lukorongno sungtini kaisa koktuma hamia mani sakhamnago sokpaijak obong kha khoroksa chrai Komal Tripura Mungui 14 বছর bini boys bo ka bolongo watana thangtini gong pai ba warjaka ka o party ui singtini o kok khna ui tini sakhamnago sokpai ka faide singtini bisunga habui bini ma phasongno kok thaje thani singlai no bumti rokhatta bo details rok singi naile Ni bimtai rabo phainai phaka komal kolo hinai bobo nai phaka jabna chaka sasni ro one motri la phaijak phaiba ba angkhle bumung bumaya samaya sabo samya emlebo phaijak tini anga bo ageni edishi motri kasa ambo phaijak jero phainai phaijak nai phainai ja ang sinem sengkla ang samango motri la one phaija sni angkla ambo mumu hi chachungmiya ambo sni angkla Ada paharin se wasabunia wasabusi angklai, tabu cerai nih tisha bahaya enggang kelamba satu maya, pilih paja, seru kisah lai saja kajana. Orang detail angke gonda tisha tongo ani kami ke badannya para ani babuni bum ke Chandra Kumar
ani bumungke Moni Kumar tan mane ani burike Gondasara hospitalo hingke bo phongni anggo khayo morning khayo hingke ঠিক ang sannoga samklai paye tui rokoi paye thona hini rokoman jarago ঠিক ani buri kol khayo hingke phun khaigata ano hingke tumanglang hini sungmani bogore parani sarai kaisa hingke gongbai waljagai phayo harmul waljai phayo hini sawta hingke ang trai khaika bini boma le hini sungmani boma kurui saijong phayo hingke jibi tuma khe talangnai ani saw hingke Gondasarani hospital ni je doctor ke doctor refer ho hingke aro bini dadur no kol khaika bin mama no kol khaika hingke orugina ba no ki serious no buthare diton na ki agar tora jibi talangnai hini ang direction kata hingke bini dara saka ang saka ang torai phano ang bini udunggo ang thangai ngana ang logi ronyai tobo bini jibon base thung hini ang sakata hingke phaidin ano logi ro phaidi hini sawo hingke direct dress sungkha ang surka kha kanchile sungkha direct Gondasara hospital phaika hingke direct first office ganda ke Ranjit bin betata babai maleka bini nama bai maleka bayo bok sagoi tui phaikata ke direct ambulance gari yo kakhang kage Gondasara ni ruana rimani direct tinta ruyu oroni phaika direct kalajari lam tiki phaika o tiki phaiye direct Agartala jibino phaika hingke or phaimani direct soita go klai phayo hingke bono sungmani botam tuma hini sungmani gongbai warjago hini sawo hingke nungsa jungdi thang hini sungmani hingke jung chat tinjona ka hini sawo hingke narong palbaje de hini sungmani borok kiri kharka hini sawo hingke je lam gandaritan ki tuisatan hini sungmani tuisatan hini sawo srai hingke nung tumake kharchai phaika himani bon bin busa tongo busa tongkangke busa pongkangke busano robrayoi o gong kharkata thangkata busano robrayoi hingke tar mane arka bo kharchai phaika hingke direct main road ro klaika tar mane waise direct intile o fiso inte phaika hingke direct bogor parani borok Gondasara hospital turi phaika Gondasara ni hospital ni ang direct jibi tui phaikata guru warjak ma kasatman bini warjamangka bukung khukchui tarmane bukhar kisamisa hingke tarmane yathui yo warjakha hingke mokot oboto chung doctor saimano borok to longlak hingke kisamisa bisingo chung joto khaimani chung cherasta khainai hini sago sam khayo mokolni hamoi nai bob jodi mokol jodi osubida hingke mokolni doctor ro honani sauta borok joto khaimani borok cherasta khainani sagota kabang tahu teh buku sungguh khanai namang khana cerai ni ma pani kukti borok belai keno kha dujak ke tabu norong ni coba su belai khan nangi tonggo borok belai keno kosto ke borok bigra nu khungo borok sini coba su belai khan nangi tonggo norong je mansak norong ni khoksak khongni ni coba su norong ni belai keno coba su nangi tongkha ke om hai keno sung sini hasti ni lukorok sini odofani joto no thangsa ke sung om hai ke coba su khailai lai na ke norok om hai kan join nai tongni sini kokhrang ni bisungte hambai
Thank